Sevgili arkadaşlar ve öğretmenlerim, sizin için hazırladığım deneyin adı Newtonian'dır. Bu deneyde karşılaştığı fiziksel baskı sonucunda sertleşip baskı kaldırıldığında ise tekrar sıvı hale gelen bir karışımı göstermek istiyorum. Malzemelerimiz mısır nişastası ve sudur. Şimdi ben mısır nişastasını alıp suyumun içine döküyorum. Sonra karıştırmak için çubuğumu kullanıyorum. Arkadaşlar şu anda hamurumuz hazır. Ve bakın. Gördüğünüz gibi baskı uygulandığında katılış oranı bir dakika daha çok iyi karıştıramamışım. Bunun için biraz daha karıştırmam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu elime alıyorum. Gördüğünüz gibi katı ama bakın bıraktığım anda nasıl sıvı oluyor. Hop. Şu anda o kadar sert ki anlatamam ama bakın. Bakın hemen. Parmaklarımı içine yavaşça soktuğumda bakın ne kadar güzel. Ama birden yumruk atmaya çalışacağım şimdi için. Gördüğünüz üzere elim içine girmiyor. Ama bu sefer tekrar yumuşak bir şekilde elimi soktuğumda elime alıyorum ve sıktığımda tekrar katılaşıyor. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.